Симферополь азааигәара Батальнаиа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥаҿ иқәыргылоуп Асовет Еидгыла ареспубликақәа рҟынтәи иҭахаз аҵеицәа ргәалашәара иасимволу обелискқәа. Дара зегьы хаҳәла ишьҭыхуп, роурақәагьы еиԥшуп. Атәыла анапхгара иҟарҵаз аӡбамҭала 77 шықәса рышьҭахь иаартхоит Аԥснытәи афырхацәа рыхьӡ зҳәо абаҟа. Уи азы Керчьҟа ишьҭын аескиз авторцәа асахьаҭыхыҩ Руслан Габлиеи аскульптор Амиран Адлеибеи. Рыблала ирбеит обелиск ахьықәдыргылаша аҭыԥ. Ҳанахәаԥш, акомплекс, нас, агәҭа игылоу абаҟа, асовет еибашьҩы ихаҿсахьа ауп, нас егьырҭ, ишысҳәаз еиԥш, акомплекс иаҵанакуа адгьыл маҷӡам уа. Ҳаргьы, нас, убри ашәага-зага ҳаҽҭаҳагӡар акәын, ҳәарада. Убри ашәага-зага иҟаз астандарт, аформат ҳаҽҭагӡаны, азхәыцра ҳалагеит ишыҟаҵатәыз. Аҵакы дырны, аҵакы еилкааны аԥсуа бираҟ анҵаны, аурыс текстгьы, аԥсуа текстгьы, Аԥснытәи иҭахаз ҳаҷкәынцәа, Аԥсны аҵеицәа, афырхацәа ҳәа, абас Крым иҭахаз ҳәа, уи нас аредакциа бзианы изуны, зегь рылаԥш иҵганы, абас идәықәҳҵеит, аескиз рыдыркылеит, ианаалартә ус иазырыԥхьаӡеит. Нас ара аԥыза-министр дахәаԥшит, рылаԥш ахыргеит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, ҳаизыргеит, иахәаԥшт, егьит. Ихеиқәаара иаԥшьны иҟоу ахаҳә дуқәа ҩба, ашәагаара метраки бжаки инарзынаԥшуа, аџьаз ала анбанқәа аԥсышәалеи урысшәалеи ичаԥаны, агәҭа аԥсуа бираҟ анҵаны иҟалоит агәаларшәара иазку абаҟа. Иахьазы аескиз аус адулара хыркәшоуп, ахаҳәқәагьы аҭыԥаҿ ишьҭоуп, иаанхаз аџьаз иалху анбанқәа аус рыдуланы агароуп. Ҳцаны убырҭ еихагыла-еиҵагылан ишахәҭоу абри абронза лыхгьы атекст зҳәо, Аԥсны абираҟ зну, 30 кьыла иоуа убригьы. Убри иадҵаны, ишахәҭоу ианрааланы, атехникатә ҟазшьақәа рганахьала ҳасаб азуны, убри иҟаҵатәны иҳадуп Руслангьы саргьы. Дук хара имгакәа амҩа ҳақәлоуп. Ари апроект анагӡаразы миллионк инареиҳаны аҳәынҭқарра аҟынтәи аԥара ақәхарџьын. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.